Lasa thim hi nagel kha diu ham ta chu ta si. Kuki Gospel Voice tia akikimanchah teng le, kin jong kajao masang nga kalunggel, ahilou le min jong alunggel dinga kagel hi, thu hilouvin la joh hi ana hi ji in e. Tua jong kei thusei ding hi koiman ima gel ding kagel poi ne. Sautah la dinga chu kei jong kakigel lou ahi. Hichu, la joh hi min angainom e. Kuki Gospel Voice akiti le thusei them tah hung dinga chu koiman expect abol lou. La joh hi min asah dinga hi expect abol ahi. Hihin la hi nasatah in, Kuki Gospel Voice a konin mi ijat ham khat hi, ana sulim in, tuchan gei jong hin, ilah uva hin, lasa chu tamtah um nan, hijongle hitia group ma olhingsetna lasa hi umtalou ahin. Hiche hin, ihoubung ho hi tuchan gei jong hi asuhlip nalai ahin, hichan gei in pui uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kei jong hi kana jaona sot thim lheh tan, conduct pun sei uvan, hilai Jubilee laitah chu kana jao ahin. Mihon asei uvin, chih ding deh le miching ho koma i um a le kiching jeng ahi tia. Achu lasa athem hi kithanom ahi vang chu Pathen thilpeh kichang lou ahin. Tha chu la nom na. Achu asa thei ho lah chu kijao le, la them ho lah kijao jeng ahi. Achu Kuki Gospel Voice a kana jao ahi tile mi eihelou a chun, chupa hin la them tente ti chu min aginchat e. Hichu themthem chu kilocha ahi bou e. Achu Golden Jubilee kan manchah le athah lui thum talou hitia hi, nupi upa thum talou. Tim lhingset ti la sanga jong chu hung ling dan in ahung kit. Kai koi hai mala la, kei chang jong kijao talou, kaji dung jong hung jao kit. Tahi, jo jo teng le houbung jouse jong hi hung jao diu ham. Jong ginmo um thim kit e. Meitei gal ahung um ahile, tham kikhelna lentah khat hi Kuki Gospel Voice a hung um in. Tila chu athi didi khat na hi ana um hita chu. Nungah gollhang ho chu la akisei vang a chu, tulai a line bus che talou hijeh a chu, phat jouse a kisukhom chu hithei talou. Hia hi, hilai ho Kangpokpi district sunga um sese, nungah thu umlou, gollhang thu, nupi upa thu umlou ahi, Pathen vahchoina dinga hi, lamkai teni in inlo toh uva, hitia hung kikalsong maimai ahin. Kei jong thusei ding jong kana kigel pon, asei ji thou in lamkai pu hin, midang sei sen kei sei dang e, kati ji ahin. Hichu ma mi ho hi tamjo a keiho hi ki-ong pon, Saturday, Sunday hi houbung ho vilna phat na hung kinei ji le phat jouse a ki-ong thei ji lou a kiphalam in. Tunia chu, amasa a jong ana kipan thei lou phat na chu, da kit ding chu nom kasah lou a chu, ana ve nate kati le. Ichan sei chai chai a jing nilhah ahin. Tarik 15 le Sapormeina a ikikhop diu ahi. Thusei a na pan ding ahi. Ina vetna ahi diu, kei jong in kivet to in kati le. Ajing nilhah, athai nilhah hin phone ahin bol in. Bible chang chu in sei tang u anti kit in. Kei jong chu, iti jong, jan nilhah tah sei a, Pathen jong taona kimang in tin, sermon jong kisem tin chu le, Bible chang sim jong chu kipe na ta ti chu kagel e. Thipchet a ka um in hapta khat jou langa chu, Bible chang hi kahin thotdoh peh ahin, tuni lha in, team member nu Hekim in ahin simdoh in, hiche chunga chun, themcha khat cha Pathen thu a ina kihoulim diu kadeina Bible chang chu kahin tahdoh ahin, Pathen thu ina sim tauvin, hijongle avel in, kin chang thum lai chu, kaga thah sim kit nom in, chang thum, first sentence lai chu, thupi a inei diuvin kaga simdoh nom in ahi. Hebrai bung 2 chang 3 hin simdoh inge kati. Huhhingna loupi hi nahsah mo leu hen, eiho iti isochat diu ham? Pathen in athuhing thahbeh in phatthei bohpeh kit tauhen. Pathen henga taona chomcha nei hite. Ngailutna le lungsetna dim ka Pau deitah hingching Pathen. Tuni nikho phat lemchang tah neipeh uva, tahsa damna neipeh uva, namin jal a kiloikhom Kuki Gospel Voice North East India team in Central Church Sapormeina KBC houbung muna nangma vahchoi khom ding le nathua kimanchahna ding program kagon ho amun tah neilhut uva, nangma jong kavahchoi uva, tua jong nathua jong kakihoulim thei diu jeh in, hichan chan a eingailu uva phatthei eiboh Pathen nahi jeh in kakipah in namin kathangvah uvin ahi. Pakai hatchungnung pen Pathen, sei ding kagot ho nathu ho kahin simdoh uvin, hijongle mihem chihna lhasam, hetna lhasam kahi jeh uvin kahekim pouvin, nangma Lhagao Theng in neihet chetsah uva, neihoupi uva, keiho dinga lhagao lam sochatna a kanei theina diuvin amichang cheh hi na lhagao a neihilchen un tia nakoma katao ahi. Nasoh keima jong namun thenga kahung dindoh toh kilhonin kakam kalei katibah ho jouse nasuhthenga, napengkul banga eimangcha dingin nakhut thenga kahung kilhangin ahi. Chule dokhang chunga tou sopite ho lungthim a jong nangman thu seikit in tia thangvah puma napanpina ngaicha eihuhhingpu Jesu mina katao ahi. Amen. Huhhingna loupi tah hi nahsah mo leu eiho iti sochat diu ham ti hi. Tuni hin hoitah in ngaito leu hen, hiche thucheng hi Bible pumpi a dinga request thupi tah khat chu ahin, Bible thupi tah, abung achang thupi tah khat ahung gel thei chu ahi ne. Huhhingna aloupi dan hi tuni hin ibonchauvin ihesoh kei uvin. Phatseh le camp ibol uvin, crusade ibol uvin, lai houbung a jong ijat vei ibol diu hitam na. Anam bol a jong kichin pha jou talou ahi. Hichu ipi ham tile ibonchauva ama thah khatcha umlouna dinga camp, crusade, revival chan geiya ibol ahi. Hiche dinga hung chu athupi dan chu, thupi isah jeh uva chu, houlhacha natong khat ikilamkaisah uva, Sunday seh le Pathen thu ikihilsah jing u ahi. Tulai a hi upa maimai khat hi Pathen thu hung sei ta kikou talou chu. Hoitah a ana kigo ding khat, phatecha tahsan thei um khat, ahiloule Bible gasim khat, Pathen thu iseisah u pau hin ipi adoina ham iti ahile, eiho ichihnau ithepnau asan jeh jong chu khat ahinan, ahivanga igel thupi pen tah u hi Pathen thu hi hoitah ihet uva, aja jouse, angai jouse hi huhhingna ichan teitei diu hi igel thupi u khat chu ahi ne. Hia hi train pastor in ti pau chu ahi. Hung lenglut ji ahi. Houbung kiphu ti lai chu athunung nung khat ilamkai jong le khoh lou chu. Asei thei khat ahilou ahile, akipe jou khat, ajangpu jep khat alamkai jong le khoh talou ahi. Ahivang tu khang a dinga chu hitabang chu hithei talou. Bible gasim, BD, MTh khat gasim, ahilou ahile ordained pastor khat hiteitei ding. Hichun adoi chu ipi ham tile Pathen thu ikihil pau hi hoitah a mi jouse hi huhhingna hung sunga i um teitei diu pa hi itup u thupi pen khat chu ahi ne. Hiche chu tulai ihoubung u dinmun ichenau khat chu ahi. Ahinla, hiche masanga Old Testament phat laiya jong hi huhhingna athupi dan hi Israel te hinkho jong hin akimu in ahi. Israel te hin ipi ana bol uvam itile Old Testament phat laiya hin Israel te Canaan gam ahin lo uva, hoitah a ahung kivaipoh jou uva hin kiselna khopi gup ahin semdoh uvin ahi. Israel te kivaipoh kitup dan chu na. Tun jong eihon jong ibol nauvin ahi. Eihon ibol u hi ipi ham itile khosunga akitol del khat ahilou le mi khat in vo ding ahilou ahile tha dinga ahin del khat hi haosa in a jamlut na le koiman akhut alha lou ahi. Eiho Kukite kivaipoh dan, akitup dan chu na. Midang jong bol nante ahinla, eiho chu iga sei u ahi na. Haosa in a kikailut khat, Chu koi hijongle hichepa chunga chu khut alha lou ahi. Achung thu vang chu itan ahin, isei ahin, amaho dungjuia chu aleuna ding, apana ding ho jouse chu apoh thou ahin. Ahivanga haosa inpi sunga kikailut kiti phot phot hi, koiman achunga khut alha lou ahi. Hitobang ahin Israel te hon jong, hiche amaho hi gal le tolhao te ahiuvin, ahilou ahile, hitia gam tina hung khopem nauva genthei hahsat tahtah hinkho ahin toh ahi jeh chun, lenga hung kipoh tup tup uva hin, gam le go a phatah a hung kisem tup tup uva hin, kiselna khopi hi agamkai, agamkai a ahin semdoh uvin ahi. Joshua bung 20 chang 7, chang 8 na chun ve leu hen, amun ho chu imu soh kei diu ahin, gasim da jeng utin phat jong chu hung sot jep tan. Hijeh chun amaho hin, koi hijongle, michonse hen lang min tha dinga ahin toldel hijongle, hiche khopi ho lah khat penpen a ajamlut ahile, hing ding ahi. Ahinna chu min ahing hoipeh. Koiman atha thei lou ahi hiche khopi sunga. Hijeh chun, hiche muna jamlut louva apam a chu alap den ahile, min atha jongle, athat ho chunga hi koiman themmo chan lou ahi. Hijeh chun, Abner jong chu Joab in Hebron kelkot phunga hin ana that in. Hijeh chun David in akapi chu, mingol ati jeng ahi. Abner chu angol dan dan chu mingol thi a ipi dinga hilai thi ham. Akeng chu achop lutna, kal khat asel lutna le Hebron kelkot hi jeng chu, lut jeng hi chu. Ahivang chu hiche chu bol uva adin den tete, hijeh chun Joab in kelkot phunga hi atha ahi. Hijeh chun Israel te hiche kiselna khopi ana sem u hi, koimacha tolthi umlou lou diuva ana sem u ahi. Kholai dunga gancha banga min athana lou diuva asem u chu. Huhhingna agel thupi dan dan chu. Israel mi khat kiti phot phot hi, koiman gancha banga kholai dunga, khopam dunga amo tha lou beh ding ti hi a purpose lian pen tah khat ahi. Hiche dinga chu kiselna khopi gup hi ana semdoh ahi. Hiche ni ipi avetsah ham itile, tunia Jesu Christa jal a michonse te ho, damun jon ding ho, Jesu Christa bel jouse hi hing ding ahi ti picture khat ana hi in. Aphat laitah vang chu amahon ana hetdoh lou diu ahi ne. Ahivang hin tuhin ivet na ahile, tunia Christa jal a eiho isochatna diu pa picture khat chu ahi ne. Hijeh chun Israel te ho hiche khopi gup ho lah khat penpen a jamlut kiti phot phot chu itobanga michonse hen lang, gilou hen lang, tha jeng ding hijongle, ahin tobanga hi. Tuna hi itobanga michonse hijongleu hen, Christa bel jouse hi ihin u ahi ne. Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun, hao le vai thu jong hilou, bolthei le bolmo thu jong hilou, chih le mol thu jong hilou. Itobang chonse hen lang, mi jousen, alhang pumpi in, hiche nu hiche pa hi, michonse momo ahi ti jongle, Christa bel a le hing dinga Pathen in thutep einei u ahi ne. Hiche chu kot lentah, ivangphatna lentah u, khopi kiselna khopi gup ho sanga mantam jo, Pathen in eipeh u ahi ti hi, iga seidoh nom uvin. Hijeh chun, hiche toh kilhon a chun tuni hin eiho hi Christa bel ngen hitauvin. Abul lang chu koi thim tadiu hitin na. Kulset jong ahi ngal lou jeh chun. Tuni hin eiho jouse vang hi Christa bel a huhhingna chang ihitauvin. Houbung mi kiti hi. Biblical principle dungjuia ivet na ahile, houbung member kiti hi mi pengthah hi chu. Eihon kem bol bol jeng vang vang hi na. Bible dungjui tah ivet na ahile vang chun houbunga min themgao min kijih jouse mi pengthah hi chu. Iti ba hi pengthah ji lou hi lungdon um chu. Hia hi houbung mi sang pengthah member tamjo hung kiti ji ji e. Langkhat a gel a le jachat um tah hi a. Eima chu la lou thei lou hi kit na. Tuna hi, hiche lai houbunga Central Church a um ho jouse, min themgao kijih jouse hi apengthah in lau hite. Achuti le huhhingna chang hi tau chu. Ahi jeng vang a hi tuna i sei nom u hi, huhhingna loupi hi nahsah mo le mi ho iti sochat diu ham ti pa hi, a pengthah lou ho a dingin sei dau hitin, a seina ding khat chu um jong le, hiche chu dalhau hitin, kisei sei hen lang le, keiho a pengthah sa koma crusade hung bol dan dan an ti mai thei e. Hiche lang chu dalhau hitin, pengthah sa ngen in kigel u hitin, houbung mi hi jeh chun. Achuti le tuna i chan, na chan, ka chan, huhhingna hi i gel thupi lou a le iti sochat dam. Hichu. Huhhingna hi amang thei, amang thei poi ti jong debate um kit chu la na. Abang loi amang thei ti, abang loi amang thei nai sai poi ti loi um chu. Enge aman thei le aman thei lou pa hi another topic ahi, subject chu ahi. Hiche chu atum in koi doh te. Amang thei poi ti jong gel un lang, amang thei ti jong gel un lang, hiche pa vang chu ahile, doctrine chom khat chu ahin, sei dau hitin. Tunia hi nang jong na chan huhhingna, kei jong ka chan huhhingna, Christa thisan jal a them i chan uva, huhhingna chang kahi ta, Christian hinkho hi i man chu. Achuti le hi tuna i chan pa hi, i chan gei a, i gel thupi a, i gel thupi ham ti hi question ahile. Mihem in i hinkho uva i gel thupi i nei soh kei chu la na. I ji jong kigel thupi, i cha jong kigel thupi, i nei i go jong kigel thupi, ahivang a dih dih um ji chu. Ahile tunia hi ji le cha thil chu men lang insung uva hi ipi hi na gel thupi pen ham ti hi kidong leu hen. Khat cheh i sei diu ahi. Phai a pat a i hung jam lou a chu ipi i gel thupi vang. Ken ka gel thupi pen chu, chate ho certificate chu ka gel thupi chu. Ka hung kigot uva chu. Ka chanu koma na certificate jouse chu file a ho sese chu bag khat na kipoh in ka ti ahi. Adang ho chu ka pum gel doh lou chu. Jong ka laptop ho ka gel doh lou. Office a file ho jong ka gel doh lou, laptop, projector ho ka gel doh lou. Ahivang ka gel doh pen chu, amaho certificate chu, athupi pen a dinga chu ka gel a, hiche chu ka sei ahi. Hiti hin mihem in i hinkho a hin gel thupi hi akinei. Hiche i gel thupi ho uva hin a, kijam lou le, kilhaso talou hi chu. Kipuh hi chu. Hia chu kan puh doh. Hin kipuh doh da le na, tua hi i kilo da ham. A lekha sim ho hi continue bol thei talou diu chu. Phai a pat a mi khat koi a ka ladoh ding kiti chu le hithei talou ahi. Tua jong ladoh mo themthem la ding, ijakai themthem mo jong hi asuh asa um talou ahi chu. Certificate hin kipuh doh lou, case hon aboipi, aboipi ham iti jong le, atahtah jong suh behseh lou na. Koiman aboipi lou ham ti jong le khat veve le hung kisei ji. Aboi dan a chu chapang lekha sim ho a dinga. Ei a chu ahile le thil chu mai tan. Ei a chu mang jong le thupi talou ahi. Chapang ho a dinga chu thupi pen a chu hiche chu kigel ahi. Hiti hin i hinkho uva hin gel thupi akinei soh kei jin, i gel thupi ho uva hi kimansah lou ahi ne. Ka gel thupi nan kana mansah tai ti hi umlou ahi. Insunga jong nei le gou i gel thupi ho hi, tolhang a kikoi lou chu. Almirah sunga kikoi a, chabi kikam den nalai chu. Chabi ho chu i che che na kipuh kit hi chu. Chu ipi dam na, sana ham sum ham khat hi mai thei chu. Hijeh chun, tuni in, nangin jong nanei, ken jong kanei, aman jong anei, ibonchauva inei huhhingna hi nahsah mo lou diu ahi ti hi, sopite ho, Pakai mina ikitem nau le, avel a ikitilkhou nom nau khat chu ahi. Hijeh hin huhhingna gelkhoh gam khat hi aum kit in. Koi ham itia le, China te ahi chu. China hin huhhingna agel thupi dan a tahsa kihuhhingna hin, amaho gelkhoh hi. Hijeh hin, mi jousen huhhingna dei cheh cheh jongle, amaho hin practical tah a adei nau kimu chu. Ipi ham itile Great Wall of China kiti tunia Seven Wonders of the World a mang thei lou beh. Hiche China kulpi bang hi, hichu. Hiche asao dan hi kilometer 3500 asao ahi akiti. Ache kha vang chu akihepoi. lekha a hung kijih dan khu i vet na ahile. Chujongle, feet 30 a sang, feet 32 a sa ahin. Hiche kum 30 lutna ana kisa ahin. Qin Dynasty khanga Sin Hong Kong lengpa vaipoh lai a hi kum 30 lutna hiche China kulpi hi ana kisa ahi. Ahile amaho hin ipi purpose mong mong a asah u ham. Tulai hin Seven Wonders of the World ahung jao inte ti lunggel hi ana um lou chu. Hiche laitah a lengpa in agel thupi pen chu ipi ham tile, avela cheng barbarian ho hi akicha hi chu. Hiche ho hin aphat seh le China hi attack abol a, China hi gal a abol a, atha jeng jeh uva hi. Hiche ho a pat a kivendohna ding, hindohna ding deichatna hi. Kum 30 lutna kilometer 3500 hi mi ni kipelna thei, sakol kangtalai ni kipelna thei, jasa ahi, ana sah u ahi. Ahile, asa chai tauve. Hinkho jong tamtah alim in, sum le pai, tha le jung tamtah alut in asa uvin, kum 30 lut in asa uvin. Ahile, hiche chun, amaho hi, ahuhhing nam ti hi i vet a le, ahuhhing kit lou chu. Ipi jeh a chu China hin safety na dinga hiche Great Wall of China ana bol a safe deh deh lou ham i ti ahile. Hiche a gate kot ngah ho hi sum guh ana neh u chu. Avela barbarian ho ahung teng le, amaho hin sum ana kilah jiuva, ol ol a ana lhalut, ana lhalut jiuva ahile. Phat chomkhat jou teng le, China khopi langa hi gal um thotho ahi. Apoinau chu bei deh lou. Achuti ahile hiche bang lentah asah u hi aphatchomna hung um behseh kit talou ahi. Hichun i vet na ahile, ipi tile China chu safe lou ham i ti le, hiche a purpose pentah, Great Wall of China abol a purpose pentah hi maintain abol lou. Gate kot ngah ho hin phatah keicha achin tup lou ti ding ahi. Kitah lou ahi. Sum joh ana dei jiu ahi. Hia chu avela melma ho ana lut jeh a China hi boi thotho. Sohcha deh deh lou ahi. Tulai eiho Manipur a hi, ipi tile Manipur hi sohcha lou ham. Kum khat na ILP a, nasatah in Meitei ho kiphin in athi jong um chu. Manipur hi achol ding ding ahi. Asap vang uva chu ipi tile ILP hi effective tahtah lou ham i ti le. Mao a pat a min sum ahin sul thei chu. A meeting ding ho in sum ahin kilah uva na, mi ahin lhalut, ahin lhalut le tua hi phai sung khu kol ho dim gam hita chu. Ahin lhalut phat uva le langa ho ima bol thei chu umlou na. Eiho chu illegal migrant ati ho jong chu ahung lut jong chu um nante. Ipi tile lang chu ahung kilhalut na. Alhalut ho chun sum ana neh kha u chu. Hia chu Manipur hi ahung boi hi chu. Mi tamtah, indigenous hilou tamtah ahung pengdoh kha hi chu. Hiche phat na hi tua indigenous eiho jeng jong chu kiboi pha hi chu. Hiche a kaseidoh nom hi sopite ho. Tunia eiho, ilungthim sung uva um huhhingna, Jesu Christa lhagao hi aveng chu eiho ahiu ahi. Duty pu chu nangma ma nahi. Hichea asunga boina umna lou dinga, a gate kot ngah chu nang nahi ahi. Nagel thupi ahile, kitah tah hinkho naman ahile, imacha dang lut thei lou ding tina ahi. Tuna hi eiho hin igel thupi talou chu khat te ho. Gel thupi poi kiti le, lou hang jong diu hin na. Ahivanga hi, generally a sei dinga agel thupi lou hi chu. Christian hinau kum 100 ahitan, ipi tile Christian te lah chu poppy cultivation kiti ham. Na, hiche chun avetsah chu ipi ham tile, huhhingna hi igel thupi tapouve tina ahi. Huhhingna kagel thupi e tia lam lam a, ahivanga, hilanga Pathen deilou bol teitei kiti hi ajou jouse. Kei vang huhhingna kachan hi kagel thupi mong mong e ti hon thilse abol ngai poi ne. Jou jong asei ngai pon. Lepthu lang thil abol ngai pon. Pathen deilou jong abol ngai pon. Ahile tulai a vangset umtah sei ding jachat umtah ahi na. Eiho, houbung sunga, houbung lamkai ijat ham khat hi, ahi chu akibol jong tamtah um ahi chu. Eihon church office isah uva, ithenso uva, ahivanga deacon board ho kikhop teng le, hichu thu tamtah kisei ahi chu. Hichu jeh jeh a hi, igenthei ham ti jong hi igel a, asei ho jahlou chan kisei le na. Sei sei ding ahi um chu. Seithei khamset chu ihiu ve. Henge kahina ve. Nasei chu kanom uve kiti le, mi kichung tolap ding jeh a seilou thu ahin. Ikilep lep thu ahin na. Ahivang chu seithei kham ihiu ahitai ne. Kei jong kakho uva kasei na ahivanga, upai umlou ahi. Bol bol, houbung lamkai pang theilou le kati le, upai umlou ahi. Kei jong chu ka-out jeng ahi. Upai umlou. 90% in abol hi chu. Ahile 90% lah chu, houbung lamkai hung kilhendoh ding, abol hung kilhendoh ding kiti chu na. Tehse achat mo ho. In langa, kei kanu le kapa te ho kan dalhah ho na. Hiche ho bou bou chu pang diuva umlou ahi chu. Ahile koi chu pastor a pang, koi chu secretary a pang, koi chu chowkidar a pang nam ti chu in gel a lungdon hung um ahi. Upai umlou hi chu. Example khat a iga sei thu in adang jong tamtah um chu. Houin kai a che le, gambih dung ipoh teng le, iche jouse le chun la pastor pa chu inform kibol theilou hin gambih pastor na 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 chun. Pastor pa kani le akuni kiti jong hi, ijat jong khat kituh ahi chu. Kingahdoh thu ahi khat te ho. Hijeh chun khatvei chu pastor khat phatah in kahouse in. Nalunghan le lunghan, nalunghan da le hai in. Naval tai tia chu kalungthim a kagel. Kache le umlou. Hoiya che lou a. Ipi bol ham, ipi lei bol, kani lei bol. Assistant pa chu abol lou hin, ama in a chu kalhun. Ama bu eihon tha hilou chu. Alungdon man a ama in a chu bu kaneh ahi. Ahile, pung ava tauvin houin kakai tan pastor pa la hung lou lai na. Houin kakai, kakipat got chet uva hi, hai the thua hung lhai lut hi chu. Achu kakikhen khen uva hi, a in a hi bu aneh. Bu aneh a kei akoma katou. Mi jouse chedoh soh kei phat le. Aman jong bu aneh chai. Kani lei nabol ham ti le. Chomkhat kigel in, anti. Kani lei nangah dem, pastor nangah dem, khat joh joh uva nangah de, kati. Ajeh chu, pulpit hi nahung kichepna ding hilou ahi. Houna toh hi nahung kichepna ding hilou ahi. Nabol nom le thengsen in ngal lang gabol in. Phalna ahipoi, hiche toh hin kop tha hen. Hichu kei jong phatah in kasei. Hiti hin, igamsung uva hin, chonset jong hi ijachatpi tapouvin. Ikiphatlampi talou chu. Eiho chu bazar sunga cheng hi, eiho chu iga phatnom diu ham chu la kahe nai uva, eiho phatmona chu jat som beh khat um thotho ding ahi. Kani bol ho thinglhang langa ho isei teng le nom nasah u ahin. Ahivang chu bazar a ho ding kisei le na. Nangho hi nalunghang mai thei chu. Ahi dan dan a chu khomkhat pa thusei le lai nalam lam uva chu na self la lhinglou. Jam khat um mai thei chu. Hitabang hin chonset hi ijachatpi talou chu khat te ho. Hiche a boi pen tah ahi. Pathen deilou hi ikiphatlampi thei talou phat uva ilungthim u hi ana cheng lhagao hi um thei talou ahi. Hia hi thil dang tamtah hi ina lhalut jeh uva hi. Ina hi tahsa jong lhagao a jong boina ito u ahi. Ahile hiche ho chu huhhingna amang thei poi kiti jongle sohcha ding na. Hi question lentah ahi. Hichun tuni hin, Christian hinkho in manna uva hin, hitia hi liberal tah hinkho in manna hi hung sot tah ahi. Kum 20, 30 ana che hita chu. Hia hi, mi jousen kisemphat ding, kisemphat ding ti vang uva hi, kisempha jou talou ahi. Kum seh le, houbung a hi camp kibol louna um talou chu. Camp la lou te um talou chu. Pastor pa la sei khop mai thei da ta. Olhem leu leu a speaker kou uva i bol vang vang chu changchal talou ahi. Hichu in lho khel pau na, hinkho in man khel pau hi asot tai ne. Iti reformation um dam ti jong hi i lungthim uva soh talou ahi. Hiche chu kom khat in, tua hi, hitia hi reformation khat um ding ahi, ti hin pudoh hen lang le, an pudoh ni ni le, athi ni kitoh kit ding chu. I society umdan hi. Hitobang nam mite chu ihiuvin. Vangam a kinep mala la, leiset chunga dinga, eiho dinga kinepna umlou ahi. Hijeh chun i Christian hinkho hi, hoimo val in, pa jong i kipah lou chu. I Pathen jong i kipapi lou chu. I thanoppi lou chu. I lungnau jong chim lou chu. Hijeh chun lhagao a Pathen i hou talou jeh uva hi. Ahoi hoina, houbung khat i kiloikhom jeh uva, ka min am jeh a chu ka kai ahi ti dan khat ahi i um uvin. Hiche ho hi i vet a le huhhingna loupi tah i chan pau hi, i geldau dan hi, aphondoh ahi. Hijeh chun sopite ho, hitia hi nasa mo tah i um uva le eiho jong hi. Tunia i toh ho hi, ima hilou ding ahin, achai ni teng le tonsot thina i toh diu ahi ti hi kaseidoh nom uvin. Ipi ti le Japan hin Second World War hi alel hinte. Amaho hi ahat dinga kigel hi chu. Hi khulang gei, lhumlam lang gei gapha jou hijongle, India sung gei vang chu amaho hin kijou ding ahi ti hi amaho target lentah, akinepnau lentah khat jong chu ahi ne. Ahivangin amahon ana gel thupi lou khat hi ipi ham tile, proverb in neglected spark burn the house kiti hi amaho hi ana um in. Imacha ana gel lou, koiman jong attack ahung bol diu vang ana gel phah lou u, akhopiu hi ana don lou. Hilanga gal kondoh ding seh seh bou hi amahon ana gel thupi uvin. Hilanga akhopiu Japan khopi kiti ho, khopi len len, ahilou le amaho capital, ahilou le manchah len len kikoi ho hi thupi tah ana gel kha lou. Hia chu August 1946 a, B-26 atom bomb akhopi ni vang kilha chu chip teh jeng hi chu. Hiroshima le Nagasaki a bomb ahung kilha chu hilanga amaho jam jeng chu la na. Pupa te hon na sei le. Ameithal kidalha a jam loi, ahilou le ama le ama kithat loi, gilkel a lampi a thi den loi, kap ma hita chu hinkho man jeng chu. Hichea chu Japan in gal alel ahi. Tuna hung sopite ho, eihon imacha lou thei a igel u, chonsetna ho hi, ina kivoppi, ina kivoppi uva. Ahilou le hiche hao theina ding hi, ihao teng le Pathen hoitah hou ding hi tia, dih hi chu la na. Kin chia nom le Pathen hou nom lou um ding ti chu general truth hi chu. Ahivang hiche ho jouse hi compromise in bolpi, in bolpi ho hi ilungthim ana lut dim teng le, eia um lhagao hinna pa hi ana thi thei hi chu. Hiteng le chun eiho hi isochat lou diu ahi. Hichun tuni in, hiche Jesu Christa in eipeh u, eilhatdoh nau huhhingna thil thupi tah, thil loupi tah, thil dang tah te thei hilou, thupi tah hi gel thupi u tin, vannoi leiset sana dangka sum le pai ho toh compromise bol pou tin, lheh jong lheh pou hitin, hiti hin ama tahsanna a hinkho kitup tah mang u tin, hiche phatecha hung bit leu hen, nikhat le isochat diu ahi, ti hi iseidoh nom ahi ne. Hichun Pathen thu chomcha iseidoh nau, thuneipan bonchauva dingin phatthei boh peh tauhen.